Праздники в нашей семье – это нечто особенное. Ну а какой праздник без угощений и щедрого стола? Все самое вкусное для такого стола мы берем в новом семейном супермаркете «Инка Трейд». Ждем за вкусными покупками на Дзержинского, 42 дробь 2. Тук-тук-тук. Дьэ, мундубун оһолума, харахтарбын оһол. Бу харахтар тугу кэпсииллэрэ буолуой? Кэпсиибин да. Бу харахтар кыра сылдьан күөх экраҥҥа көстөн ааһар ыытааччылар тутта-хапта, таҥна-симэнэ, саҥаран-иҥэрэн сылдьалларын көрө-көрө аргуй ымсыырар этэ. Онтон билигин бу харахтар бэйэлэрэ ыытааччы буолан тураллар. От ыйын 20 күнэ аан дойдутааҕы торт күнүнэн биллэриллибит. Онтон бастакы торт хаһан баар буолбута буолуо диэн учуонайдар токкуйдаабыттар. Уонна икки атахтаах бурдугу мэлийиэҕиттэн ыла арааската баар буолбута буолуо диэн сабаҕалыыллар. Онтон эһиги торткут билигин ханна хайыы сылдьарый? Балкон, күүлэ уонна дьиэ ыккардыгар киирэ тахса сылдьар ыалдьыт буолла дуо? Итини көннөрүөххэ наада. Эһиги иннигитигэр Бастыҥ кондитер диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Уонна биэриини иилээн-саҕалаан ыытыаҕым мин, Саха академическай театрын артыыската Жанна Ксенофонтова Федорова. Күндү көрөөччүлэр, дьэ дьикти түгэн буолла. Билэҕит дуо? Торду дьахтар эрэ аймах астаабат ээ. Эр дьон эмиэ астыыллар. Ол иһин көрөргүт курдук бүгүҥҥү биэрии кыттыылаахтара үксүн эр бэртэрэ мустан тураллар. Жеребьевкабыт инник табыллан хаалбыт. Уонна өйдөөн көрбүккүт буолуо дии. Биир кыттыылаах суох. Устуудьуйаҕа киирэн иһээрин тэскилээн хаалбыт үһү. Итини туох диэбитий табаарыстар? Хайдаҕый? Дьаабы дииллэр. Ону ол диэбэппит, биһиги салгыы хамнана туруохпут. Дьоно бары эн биир биир торт оҥорон аҕалыахтара диэммин торт без выпечки оҥорон аҕаллым. Блинный торт диэн. Тунна кэлэн баран тортаах Кыгыттары уоттары көрөн салынным, чуть-чуть диэлистым. Мин аатым Охлопков Айсен, сааһым 18. Бастакы торпун 2001 сыллаах оҥорбутум. Бастакы десертым буолар пирожная картошка диэн кырдык историялаах. Чурапчыттан дьэриэбинэбэр обратно дьиэбэр барарбар эбээм биэс мөһөөх биэрбитэ. айаммар баран иһэн аһаатым гына тулуйаммын ол бисмээхпин бараабаккабын эрэ бу куоракка кэлэн бараммын ингредиенты упаковка игин ыламмын ити бастакы десертпин оҥорон атыылаабытым ол бисмээхтэн мин бастаан биир тыһыынча оҥорбутум уонна салгыы дьэ уже бэйэм торт астааммын бэйэм бэйэбин иитинэн олоробун Мин аатым Евгений Никаноров. Тортунан мин кэргэним дьарыктанар. Бастакыбын кытта онон саҥаны билээрибин. Дьон хайдах оҥорорун, үлэлиирин, туттарын-хаптарын көрөөрү. Бастыҥ кондитер дьэ ким буоларын быһаарыахтара дьүүллүүр сүбэ. Саха сирин мип-минньигэс туортарынан хааччайар уонна биһигини атаахтатар. Хайа да кэрэ бэлиэ түгэннэр кинилэр туортара суох сатаммат Бука диэн сэрэйбиккит буолуо, торт феята Мария Столярчик, Саха сирин кондитердар эйгэлэригэр киэҥник биллибит Юлия Шапран, Саха сирин Ренат Агзамова, эр бэрдэ Артем Винокуров уонна бу ырыыга биһиэхэ эксперт быһыытынан кэллэ, минньигэһи сөбүлээн сиир биһиги киэҥ туттар спортсменкабыт Татьяна Жиркова. Бу проект биһиэхэ элбэҕи биэриэҕэ дии саныыбын. Инникитигэр олус элбэх хаҥа кондитердар ааттара көстүөхтэрэ, биллиэхтэрэ. Уонна торт сакастааччы да элбэх буолуоҕа. Ой, мин ааспыт биэриини наһаа сөбүлээбитим. Кыргыттар бары натуральнай продуктаттан оҥорон аҕалбыттар этэ тортарын. Мин ону наһаа сэргии көрбүтүм. Амтанныын минньигэс этэ, онуттан көстүүлүүн эмиэ тупсаҕай көстүүлээх этэ. Каково это быть мужчиной-кондитером? Ну, первым было, было, конечно, здорово получить столько внимания от женского как бы, населения республики. На сегодняшний день я уже, конечно, не единственный мужчина-кондитер, но могу считать себя ветераном кондитерского дела да, среди населения. А, большая ответственность, а, разбить немножко такие ну, как бы, ярлыки о том, что это женская профессия. А за границей, в первую очередь, конечно, это профессия мужская больше, но у нас здесь, в России и в Якутске, почему-то это больше женская профессия. Сытырхай ыйытыыны ыйытахпын баҕарабын ити сүүрэр мин бэйэм эмиэ сүүрэбин онно минньигэһин аһаа сиэхпин баҕарабын дьэ итини хайдах дьүөрэлиэххэ сөбүй Оттон физически сүүрэр буоллаххына, хамсанар буоллаххына проще буоллаҕа дии. Еще төһөнөн элбэҕи хамсанаҕын, оччонон уматаҕын, оччонон можно диэххэ сөп буолаа дии. Энергия биэрэр. Мин бүгүн аҕалбыт үлэм бу Саҥа дьыллааҕы елка оонньуура. Кини тас корпуһа темперированный шоколад, молочный уонна темный шоколад смеһэ. Ис өттүгэр буллаҕына туох медовик, мустаах уонна карамельнай начинкалаах. Уонна бу үрдэ туохтанар специально молоточегынан алдьатыллар. Оччоҕуна манна иһигэр кыракый саҥа дьыллаах композиция бар. Мин такам барабын да. Это мин тортум, торт без выпечки диэн блиныттан оҥорбутум. Блинылым үс сымыыт, 800 грамм үүт, бурдук, какао порошок, Уонна таһын тугунан хабаабытым. Вареную сгущенканан уонна бу үрдүн таахтаммата эппитим. Там маннык түргэн уонна экономичный буолар. Дьон сииллэр. Мин буоллаҕына бу торпун оҥоробор элбэх техниканы туттубутум. Бисквиттара буоллаҕына французский бисквит буолар, женуаз диэн ааттаах. Бу проекка кэлиэм иннинэ өссө эбээбэр эриэн туох ылбытым. Диэххэ сүбэ ылбытым. Эбээ мин проекка баран эрэбин, ханнык торт оҥороххо сөбүй диэн. Ону эбээм дьиэтин таһыгар үчүгэй баай моонньоҕун үнэн турар этэ. Үнэн турар сайыннары. Ону эбээм буоллаҕына миэхэ бу моонньоҕунан оҥор диэбитэ. Онно эбээбэр эппитим. Дьэ, ыыт эбээ диэбитим. Ону бу эбээм ыытан наһаа үчүгэй маннык моонньоҕуннаах начинкалаах торт оҥордум. Олор өссө иһигэр буоллаҕына үс текстуралаах. Бастакынан ганаш, иккиһинэн буоллаҕына муус буолар, уонна үсүһүнэн уже бэйэтэ моонньоҕон начинката. Таһа буоллаҕына бельгийский шоколадын ганаш оҥорбутум, бетонный ганаш диэн ааттаах. Оннугунан бүрүйэн бараммын таһын велюрунан ыспытым, мелкий-мелкий велюр. Эбиитин өссө блесканан ыһан биэрбитим, пищевой. Онна эһэтигэр бу изомаль уллараммын манна киэргэппит. Дьүүллүүр сүбэ номнуо студияҕа кэлэн турар. Дьэрэ, көрөргүтүн курдук бэртээхэй баҕайы тортар тураллар дии. Бу кыттыылаахтартан ким ханнык торду оҥорбутун эһи билбэккит. Билбэккит Артем, дии? Мин эрэ билэбин. Уонна хас биирдии торду мин бэйэм нүөмэргиибин. Бу бастакы торт, иккис уонна үһүс. Онтон төрдүс кыттыылаах чаҕыйан куоппута. Ону биһиги санаабытын отой түһэрбэппит, салҕыы бара турабыт. Убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Дьэ, торт быһыытын-таһаатын көрөбүт, болҕойобут уонна туох суолталааҕын эмиэ бэйэбит испитигэр быһаарабыт. Так, бастакы үлэттэн саҕалыахха. Бу онтон дириҥ ис хоһоонноох диэн сэргии көрдүм. Бу былаана наһаа сложный декор диэн буолар. Велюр туттуллубут дии. Бу бэйэтэ шоколадный сфераттан оҥоһуллар. Дьэ, наһаа үлэлээх, наһаа кропотливый үлэлээх. Бу даже көстүүтүттэн көстөр. Креативный баайы туох диэхпин баҕарабын бастакы нүмердээх. Любой мероприятиеҕа олох высший пилотаж диэхпин сөп. Ну, второй день порадовал интересными работами. Скажу про первый торт. Тут работа с шоколадом, скорее всего, его темперировали, либо с глазурью. И с шоколадом круто. Покрытие велюр. Ну, это как бы сложная работа с шоколадом. Узнаем, что внутри. Как бы работа сделана отлично. Онто бу торт бомба диэн ааттаах дьигинэ, ону бу манна наһаа үчүгэй вариацията киниэнэ елка оонньуура буолбут. Харыйа оонньууругар майгынныыр, ону ити туга эмиэ баар диэн петлята ылан киһи харыйаҕа ыйаан кэһиэн баҕар холобура. Ону өссө харыйа оонньуутун сиибин уонна көрүй бу бэлэмнэниитэ кыттааччы бэлэмнэниитэ толору кини оннооҕор молотооҕун аҕалбыт һэр. Ити молотооҕунан алдьатан бу хакалааппытын алдьатан иһигэр туох баарын биир киһи маннык хайыыр дьи туох баара булла диэн интириһиргиир дьи ону охсон арыйар кэмҥэр ити арыллара эмиэ үөрүүлээх түгэн. Мин бастакыбын көрөбүн холорум маннык торт баарын даже бу олох интириһиргээн турабын хайдах амтаннааҕа буоллар диэммин. Пока что по внешнему виду, конечно, проигрывает, но это, видимо, креп, это крепкейк, блинный торт. Ну, простовато по сравнению с остальными, конечно, да. Иккиһи туох да куһаҕан диэбэппин. Мин иккиһи көрдөхпүнэ уже как домашний сиэхпин баҕарабын. Сиэхпин баҕарабын, сиэнэргэ үчүгэй туох проще диэн көрдүм. Торка үөрэтэр эйгэбит диэн хаамай ыала хоруга диэн эһиги дьиэҕитигэр астааҥ оҕолоргут улааттахтарына өйдүүллэрэ саныыллара бу моменнар буолуохтара диэн ийэбит астыыр этэ төрөөбүт күммүтүгэр хайдах баарына бу мандакар биэс симэччи турдаххына биэс сааһын туоларыгар хаамай күндү торт буолар киниэхэ бырааһынньык буолар бырааһынньык буолар холобура да Выравниваниета наһаа аккуратнай блескалардаах. Бу кэлбит Саҥа дьылбыт тематыгар эмиэ наһаа барсар. Чуйбаайдык карамелькаларынан киэргэппиттэр, барыта уурбут-туппут курдук көстүүлээх. Третий торт тоже работа покрытие велюр, вижу, работа с изомальтом кристаллы, блески. Выровнено хорошо, очень ровненько, потому что когда покрываете велюром, очень важно именно очень аккуратное чистое покрытие, потому что велюр показывает все недостатки покрытия торта. Тоже аккуратная чистая подложка, все сделано хорошо. Бу бархатын, аа, көр, бу мелкай, мелкай бархат. Наһаа үчүгэй краскопульттаах эбит. Бу маны оҥорбут киһиттэн мин ханнык краскопультынан туттаҕын диэн даже сүбэлэттэриэм этэ бэйэм студиябар оннук краскопульт ылыам этэ холобура. Вот, аха, уонна бу манна изомальтынан бу киэргэтиилээх дьиэ. Бу маны дьэҥкир өҥнөөбөккө бу матовай оҥорбута олус үчүгэй, атыннык уратытык көстөр. Там фигурка Тыы, туора бар де. Ух! О! Да, дальше не буду. О, эриэн үөнде. А, змея была. Руками раскрывать или нет? Да? Ты! Целая композиция. Тыымпык билигин дьүүллүүр сүбэ сыаналааһыҥҥа барыаҕа. Кыра буолла. Бары төрдүөн Карамеллаах Тут Иккис турду. Карамеллаах. Наһаа интэриэһинэй амтаннаах. Бу торт оҥоһуга наһаа сложный һэ. Наһаа сложный уонна киһи быһыаҕын хайдах эрэ куттанар эбит. Танын ханнык торт буоларын билбэтим. Да? Карамеллаах Карамеллаах буолан атын баҕайы эбит амтана. Ага. Мне понравился крем. Это, видимо, крем-пломбир, очень воздушный. Либо с добавлением вон шоколада белого или что-то, есть приятный вкус у него. Интересная работа. Карамель очень приятная, не горчит, сливочная. Бастакы торт олох дьиҥнээх торт диэххэ сөп. Аһа, мин сөбүлээтим аҕай. Обычно оттон хороҕор тугу эрэ тиийбэт диэн сразу кэлэр буоллаҕа дии өйгө. Мин эмиэ бу балыктыбыт кусокпун бартын сиэн кээстим, олатын наһаа сөбүлээтим диэн буолар һэ. Ол иһин бу манна карамель, бу медовыйга киирэн ити буккутан ылла дьүллүр хүвэни. Оны инник оло идея киирдэ дии, били курса хымытта үөрэнэ диэбиккэ дылы бу маннык торду производство киллэриэххэ наада эбит диэн мин өйбөр араазы хатаатым. Бу наһаа үчүгэй эбит медовайга карамель маннык прослойка уктаххытына маннык буолар эбит диэн. Ачаа били хакаска киирдээнэ хаҥа хүүрээн курдук болар буллаа диэн. Аны билигин иккис нүөмэрдээх торпутугар барабыт. Дьэрэ, Юля, Бары бииргэ боруобалыыбыт. Дьэрэ, иккис кыттааччыбыт тордун амсайабыт. Наһаа үчүгэй вареный сгущенкалаах оҕо сааспын санатар торт буолан биэрдэ диэ. Плотненькие. Но вот мне не хватает немножко только вкуса в самих, самих блинах. То мин билбэппин маннык торты хайдах оҥорору, но туох дии санаатым. Чуть арый жестковатай быһылаах. Чуть-чуть да. Бу блинытыгар кини какао эппитэ. Баһылаа мин көрдөхпүнэ, тоҕо дии өҥө даана итини эмиэ бигэргэтэр. Ото кини бурдугун порциятын таһынан какао куттаҕына, очо уже кытаатан хаалар. Кытаатар уонна били туох баар влагатын барытын оботордан ылар. Ити какао һэ шоколадный блинный торт оҥорбокко Боростой сып-сымнаҕас наһаа үчүгэй били көбөркөй блинный торт оҥорбутун наһаа үчүгэй буолуо этэ. Киһи астынасына иһиэ этэ диэтэбин. Мастер своего дела оҥорбут диэн олох начинканы хатыыр до совершенства оҥорбут оҥорор киһи диэн. Уонна для любителей, для ценителей торта кып-кыратык наһаа элбэҕи буолунайы буолбакка кып-кыратык десерт курдук сииргэ анаммыт торт диэн санаатым. Аны билигин үһүс торпутугар көһөбүт. Так, үһүс торпут оҥоһуга көстүүлүүн тупсаҕай дии. Начинката да элбэҕэ, бу мусовай начинка туттуллубут. Онон сразу барытыттан ылан амсайыаххайын эрэ. Разреһа наһаа кыраһыабай, наһаа аппетитнай. Наһаа үчүгэй сочетаниелаах. Бу вишня, уонна бу мусс, уонна бу тонкий слой бисквита сочетаниета оһуобай эбит. Хороший бисквит, пропитанный, прям такой пышный, хорошо выпеченный. В середине вижу мусс, тоже дополнительная техника используется. Крем на черной смородине, плюс черная смородина, видимо, там конфи добавлен, маленько не попало. Да. Хорошее сочетание, кислинка, сладость, все сбалансировано. Покрытие шоколадный ганаш, но это сделано было для велюра, чтобы он лег. Отличная работа, люблю сложные такие вкусы и люблю сложные такие работы. Ты, кырдьык даҕаны чахчы мип-минньигэстик кэпсээтигитти. Бу кэнниттэн баҕар кырдьык. Кондитер буоларым дуо, а? Владик, кэргэним, уойарга бэлэмнэн. Онно биллэн турар хаамай элбэх бааллаах киһи полуфиналга ааһыаҕа. Онтон аҕыйах бааллаах киһи хомолто амтанын билиэҕэ. 73. Ага, это да. Так, теперь поехали. Оннук э? А, 14. 14. Здесь он. Вот, Так, 14. Бес, Николай бес баллынан таххан кэллэ. Сүрдээх интрига бөҕө буола турар манна. Ну, һылай бес эрэ бал. Харда. Күүстээх мунньах кэнниттэн Полуфиналга тахсар киһини быһаардыбыт. Нуһулай биэс дэһээтийинэн кыайан таҕыста. Ханаан көрүҥ эрэ нуһулай биэс. Полуфиналга таҕыста. Үһүс нүөмэрдээх торт. Дохсун ытыс тыаһа. Айсен, эйигин эҕэрдэлиибин. Көрдүҥ бу эн тордуҥ ис туругар улахан-улахан болҕомто уурдулар. Ханаан көрүҥгүт, үс текстуралаах начинка. Оттон олох халынным бу уолаттар торт оҥороллоруттан мен оҕолотох олох атахтара тиийбэт эбиппин. Оттон элбэххэ үөрэнним, опыттанным. Оннотон Тугу этиэхпин кыайтардым да кыайтардаан да. Наһаа боростуой диэтилэр. Дьигинэ ыксалга оҥорбутум. Дьигинэ красный бархат, синий бархат. Зебраны иин оҥоробун ээ. Тут без выпечки оҥорбутун даҕаны тукам эриллэн буруллан товарный вида дьаабы айыллаабыт дии. Онтон хомуйдум аҕай. Тураммын эрэ олох ытыыстым. Оттон инним диэки баран иһэм. Оннук. Улахан махтал туох бастаан туран туох дьүүллүүр сүбэ махтаныым этэ. Ынырык элбэх бэйэбэр опыт ылынным. Торпун үчүгэй баайытык маннык ырытан, быһааран, эпиттэртэн олус үөрэбин. Онно өссө үөрэбин диэн туохтан бу бэйэм социальный сеть нөҥүө көрөр хөбүлүүр кондитердарым Шапран Юлия, Мария Столярчик, Артем Винокуров боруобалаан, мин торпун боруобалаатылар. Онтон олус үөрэбин. Онно бастатан туран мин өссө куттаммытым игин бастакы номердаах кыттааччы маннык ыарахан баа техниканы туттубут этэ хэп. Онтуката үчүгэй баайдык көстөр этэ. Ити таһа маннык шарик оҥорон, темперированный шоколадынан игин Ону көрө-көрөн олох олус сөҕөр этим. Бу маннык ыарахан торду, маннык передачаҕа бытытта. Оны өссө до этого бэйэбит кэпсэппиппит, хайаабыппыт, онно муссовый диэн эппитэ. Ону ону кэппитин кэннэ вообще дии санаабыт. Дьиэлиэхпин хөп дии санаабытым. Онтукам баара мин халхыы бардым. Улахан махтал. Дьиҥинэн сөпкө быһа хайаабыттар. Бу кыайбыт уол Айсен үлэтэ олох идеальнай. Миинэр оттон ол 0,5 балл диэн ити Бүлүүрэ табыллыбатаҕа, холодильникка ыксаамын өр туппатаҕым морозилкаҕа. Ол онтон сылтаан. Оттон буолар биһи манна опыт ыла кэлбиппит, маннык тэрээһиҥҥэ бастакы кыттабыт. Оттон кытынным, көрдүм, биллим, бэт доволен. Оттон сразу өйдөөбүтүм, короче, сыыһа буолбутун. Но уже поздно было исправлять. Уже бүтүн кэннэ. Ну да, оҥоро туран. Онтон бэлэм турбутум ааха. Онтон көстөр эрэ табыллаатаҕыттан. Үөлүүрэ табыллыбатаҕа. Ну, 0,5-инэн хаалбытым это нормально. Мин бу иккис биэрииттэн наһаа астынным, наһаа сэргээтим. Тоҕо диэтэр булаана бу үс эр бэрдэ кэлбиттэр. Онон чиэһин эттэххэ бэйэм тус санаам хэп ити холобура бастакы үлэ баарта дии бомба торт. Ол торду мин ити эдэр уол Айсен оҥорбут дии санаабытым. Тоҕо диэтэр наһаа оҕолуу оҥоһуктаах, били оҕолуу били маннык оҕо фантазиятынан дии иһинээҕитин били эмиэ били молотооҕунан сайдын даҕаны оонньуур таххан кэлэр диэбит курдук оҕо оҥорбутун курдук ол иһин мин хайдара Айсен оҥорбут дии санаабытым. Онтугайбыт буоллаҕына, наоборот, саамай ыарахан ис содержаниелаах, структуралаах торт биһи кыйылаахпыт Айсен торда. Бастакы түһүмэх иккис биэриитин көрдүбүт. Икки кыттааччы полуфиналга киирдилэр. Аныгыскыга үһүс биэрии буолуоҕа, отой көтүтээйэҕит уонна итии чэйгитин бэлэмнээриҥ. Эһиги иннигитигэр бастыҥ кондитер биэрии.